Шьыжьнаҵы аҽырԥшӡарҭатә салонқәа хԥа рҿы социалтә ҭагылазаашьа хьызҳауа, ахшара рацәа змоу анацәа ирзыԥшын аҳамҭа, хәыда-ԥсада рыхцәа аҟаҵара, рхы-рҿы арԥшӡара, рнапхыцқәа рышәра. Аҳәса рзы уи изқәымгәыӷӡо ҳамҭахеит. Анаҩс ахәылԥаз иацҵан акаҳуажәырҭа Диоскуриа ахыбраҿы. Араҟа анацәа ирзаԥҵан аҭагылазаашьа дара-дара еибадырыртә, еицәажәартә, аамҭа бзианы ирхыргартә еиԥш. Амобилтә еимадара Аҟәафон анапхгара агәыҳалалратә акциақәа изныкымкәа имҩаԥыргахьеит. Ҳара ираҳҭеит алшара арԥшӡаратә салон аҟны, салон Верона, салон Мадонна Шанел, салон Елит Стайл аҟны мала ҳәа ирзыҟарҵарц рыхцәы, амакиаж, аманикиур ҳәа убас егьырҭгьы. Ҳамҭас ираҳҭеит 20 нызқь рыхә асертификатқәа. Урҭ асертификатқәа рыла ирымоуп алшара ирҭаху абзазаратә маҭәахәқәа раахәаразы. Ан, ари ауаҩы иԥсҭазаараҿы ихадоу ажәоуп, илыхшаз рзы лара ианахәҭоу дҩызоуп, дырҵаҩуп, диаҳәшьоуп, дымҩақәҵагоуп. Ажәакала, ахәыҷқәа рааӡараҟны уи ган рацәала лхы алырԥшуеит. Аныҳәатә акциа иалахәыз анацәа ирҳәон ас еиԥш иҟоу аҳамҭа ишазыԥшымыз. Ахшара рацәа рганахьала ара азҵаарақәа ҟашәҵеит, ицәгьоума, ибзиоума, рааӡара шԥаҟоу ҳәа ицәгьоуп, аха хәыҷык унапы ааилышьҭны умтәакәан, ухгьы уақәгәыӷны, абас уеихар, ицәгьаӡам, ацхыраарагьы ҳамоуп, ҭабуп ҳәа расҳәеит зегьы. Ари рзы сақәгәыӷӡомызт, сара 10-ҩык ахшара ран соуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы-зегьы абри рзы џьабаа ахьҳадыжәбалаз. Зита Цацуаԥҳа илааӡоит 12-ҩык ахшара, зегьы иреиҵбу аамзы дырҭоуп, лара агәра лгоит урҭ зегьы аԥхьаҟа ирӷьажәҩаны ишлывагыло. Ақыҭараҿы ҳанхоит, ҳхатәы џьабаала ҳхы ныҟәаагартә ҳаҟоуп, лҳәоит лара, дахлафаангьы илҳәоит лхазы аамҭа шлымам. Иҟалоит аҩнаҿы ашьмда ҳдәылҵны сыхцәы аҳәара санахьымӡогьы ауп, избанзар, жәларык ашьымҭан ирласны ҳус абаҟаҳҵари, ҳаҩны аус, ҳхәыҷқәа, сеидру, маҷхәым ақыҭараҿы иаҵатәоу сыхцәы аҵараны схашҭуагьы ауп. Иахьа сҳахьоу даара уамашәа избоит. Шәыргәалашәазгьы иҭабуп идуӡӡан. Конечно, угәы иахәоит. Агәыҳалалратә еиҿкаара Кьараз аиҳабы Кама Гәыԥиаԥҳа иазгәалҭеит ахшара рацәа зааӡо анацәа рхазы аамҭа шырзнымхо, убри азы иҳаӡбеит мышкы дара ирзаҳкырц, лҳәоит лара. Анаҩс анацәа рнапаҿы идыркын 30 нызқь мааҭ рыхә асертификатқәа, дара уи гәахәара дула ирыдыркылеит. Амобилтә еимадара Аҟәафон анапхгара аԥхьаҟагьы ҳаиԥш зеиԥшу акциақәа реиҿкаара ргәы иҭоуп. Ҳара ҳапартнерцәа аиҿкаара Кьарази ҳареи еицаҳзеиԥшу акциақәа рацәоуп, аиаша ҳҳәозар. Иахьа уи акциа Хәажәкыра 8. Нас ҳгәы иҭоуп ахәыҷқәа рымш рымҩаԥгара, аиааира амш, насгьы ассир ҳамҭас ҳәа иҳамоуп ашықәс ҿыц аҟны иҟаҳҵо акциа. Акциа иалахәыз ахшара рацәа змоу анацәа ирҳәон аҵыхәтәантәи аамҭазы ахылаԥшреи ацхыраареи шрымоу, уи дара рҭаацәарақәа рзы акыр шаҵанакуа. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.